guys, may papansin tayong tilapia. Guys, inabot yun guys. Pangalawang putok natin. Inabot. Guys, oh, ganda naman tama niya. Buti natanggal. Pangalawang putok ko to mga kahangin. Ganda siya, malapad. Oh, parang kalahatian. Oh guys, lapad. Natusok pa lang, buti natusok. Yan guys, thank you po. Thank you po, thank you. Ay, pangalawang huli po. Sana madagdagan pa, may magpakita pang maganda. Okay. Thank you po, thank you.